Musa Sandiana Kaba openia wo free Guinea we Guinea this year meno say wo di na gro power e wa be fontentan fidi kase ne so papa me bo ne din edin a abe fontentan fidi ne so dodo na da edin ne mu no Grumpy na papa yi wo se ne mpomu enyini yi papa over na so no honam na esusa na so na ba ne sika pa dia papa yi wo sika papa mu obi enebi eno ntine wo hwe oba wo di ne chipa ne anentu honam wo di ne chi a owurei aba bepie mu na wotwe mu obepie mu ewo oman Ghana na enkomo didie bi ekoso na onim ze papa yi brofo kura no won hyada entibi ne kurum kasa nkwa neja madawroma oka na waka na obi nso akyerem ne ade a papa bepie mu ewo Joy Prime credit kase enko emfama mu na wabedi nkomo bi ne nkomo a wodi nada ene se wono no way Muslim eno ntino wo hwe anim so obe wale ma miensa de aka ne yela ode ne eba ye hu na eno na nkrofo bu say na oyela woda hu kura no obi paadi papa yi wo hwe papa yi sade wote ne oba sabi obutu hu ahunu se eto kase pa no wuri wo bu hu fumpa eno anam so ema na wotwe mu papa yi je ne hu me na abe fontinta fidi kase no so ebuzia yankonkosho grandpa American assembly Musa Sandiana Kaba yankohwe papa yi emfa embra obi nim no na so abe fontinta fidi so no or jene home now yankohwe embra. I asked him earlier if you are married and he said no. The two of you married. Elle a demandé au départ si vous êtes mariés en fait. Non, on n'est pas encore mariés. Not yet. But is your relationship real or is just for social media? Elle demande si la relation est réelle ou c'est juste pour le buzz, genre pour les médias sociaux. Réel, c'est réel. It's very real. Yeah. And how long have you dated? Combien de temps vous êtes ensemble? Depuis 2019. Since 2019. On se sépare, on se remet ensemble, on se sépare. We break up the relationship, we come back, break up, we come back, so that's how. What makes you break up? Does he have a quick temper? Qu'est-ce qui fait que vous vous séparez de temps en temps? Il aime trop les femmes. He likes too much women. Like. He likes women? Whoa, so much, so much. Okay, for that one, I've known. Grumpy, is it true? You like women? I don't want to check les femmes. C'est Dieu qui cherche. You said what? God. The only God knows. Grumpy, are you sure? You know, he says you like a lot of women. Oui. But I think what he said earlier, he said like, oh, it's not his fault. It's not blaming anyone. When you're a star, people are just around you. So that's how she interpreted things. Like, he likes Okay. women. But you don't see, people think it's because of his money, that's why you're with him. On dit c'est parce qu'il a de l'argent en fait que tu es avec lui. Non. Non. Je n'ai jamais bouffé. Dis-lui que je n'ai jamais bouffé son argent. Jamais bouffé son argent. She's never going with him because of his money. Je gagne moi-même mon argent. Already, she's an influencer, also an artist, so she has already a money. Oh. Okay. So it's not about his money. No money. But does he give you money? Est-ce qu'il te donne de l'argent? Est-ce qu'il te donne de l'argent? Est-ce qu'il te donne de Non, non. So what do you love about him? Why did you decide to be in a relationship with him? Qu'est-ce que tu aimes de particulier chez lui? Qu'est-ce qui fait que tu es en relation avec lui? En fait, il a un grand cœur. He's a man with a big heart. C'est quelqu'un qui a beaucoup souffert dans sa vie. We went through a lot when he was down. Donc, avec lui, en plus d'être en couple, j'apprends beaucoup. So, with him, I'm learning a lot. But people wonder how, you know, you can get intimate. How do people get intimacy? How's your intimacy like? Les gens essaient de comprendre en fait comment se passe votre intimité en fait parce que bon, on regarde la différence de taille, de corpulence. Looking at the size difference. Question particulière. Elle veut savoir quoi? Elle veut savoir comment ça se passe en football en fait. Mais ça là, ça se fait pas. Ça se dit pas. Tu peux demander à deux personnes comment ils font. Quand même. No, no. It's a secret. It's a secret. It's a secret? Yes. Yes. Ah, you won't tell us how it happens. Okay. So, but will you marry him? Est-ce que tu vas le marier? Est-ce que vous allez vous marier? Oh, toi dans les mains de Dieu, mais c'est sur la voie. Yeah, they are on the way doing it, and they are leaving everything to God. But when are you popping the big question, Grumpy, to Yudosi, if she'll marry you? Est-ce que tu vas accepter de la marier en fait? Est-ce que tu accepterais qu'elle te marie? Oui, ça dépend de moi. Ça? Ça dépend de moi. Ça dépend. It depends on him. Oh, it depends on him when the marriage will happen. Yeah. But Yudosi, have people criticized you for dating him? Est-ce que les gens t'ont critiqué, t'ont indexé, t'ont vilipendé parce que tu sors avec lui?
Beaucoup, beaucoup, beaucoup. A lot. On a dit, mais comment même je peux m'afficher avec lui? How can you appear with someone like this? How dare you? So a lot of people were blaming. What's the worst that she has heard? C'est quoi le pire, en fait, que tu as eu à entendre? Oh, les humiliations, les gens l'ont comparé à quelqu'un qui n'est pas un être humain. C'est comme si ce n'est pas Dieu qui l'avait créé. Ça m'a vraiment choqué. It's like people didn't stop to humiliate him or her too, because people were looking at him as if he's not God who created him. So that was the worst for her, because like, she was like, he's also a human being. He also has to be loved, cherished. So why not? I'm not going to give him love. I want to know this. You are very beautiful with the kind of figure that you have and everything. Men will die to be with you. Do you get a lot of men coming your way, trying to woo you with money and all of that to take you away from Grand P? De la façon dont tu es, la corpulence, la taille, la forme, on sait qu'il y a beaucoup de personnes qui t'approchent beaucoup, qui te donnent, qui essaient de t'amadouer en fait avec de l'argent, tout ça. Comment est-ce que tu réagis face à ça? Oh, je ne suis pas influencée par l'argent parce que avec mon travail, je suis artiste chanteuse et puis aussi je suis influenceuse. Je gagne déjà suffisamment quand même. I'm not influenced by people around who coming to me because of them proposing money and all that, because as an influencer and also an artist, I win already my life, so I'm not scared. But they do come. They come. But she like... Ils viennent beaucoup, il y a des propositions indécentes, mais... They come a lot. So many propositions, but she refused. But so how come you haven't gone, you haven't left him, you're still with him, you haven't left for any other man? Comment ça se fait que jusqu'à preuve du contraire, tu ne l'as pas quitté pour un autre homme? C'est ce que j'ai déjà répondu. Je dis, on s'est séparés plusieurs fois. On se sépare, on se remet, on se reprend. Parce que we come back, we broke up. Il arrive des moments où tu le vois, il est avec d'autres femmes, tout ça. Lui aussi, il a une instabilité sentimentale. Oh, wow. Okay, so it happens a lot that we broke up, we come back, because from his side, is like this kind of instability. When he sees a man, he always... He likes women so much. Agapi! So you like women too much? Is it because of the man? Ah oui? Ah oui? Moi, je vais marier 4 fois. Voilà. Okay. So let me ask this. You want to marry four women? You want to marry 4 women? C'est pas moi qui a dit, c'est mon père qui a dit ça. It's not the one who says that. It's his father who says that. Your father says you should marry 4 women. Ah, il dit quoi? Il n'a pas dit de marier 4. C'est pas devant moi. Non, c'est mon père qui m'a dit ça. Dieu. Mon papa. Voilà. C'est mon père qui m'a dit ça. Ok. Peut-être comme il est musulman, mais il faut dire que ce ne sera pas avec toi. Oh, he's a Muslim. C'est ça. Okay. Oh, so as a Muslim, he's supposed to marry 4. But he will marry how many? As he said 4. You married a 4. Well, how do you feel about that, Udozi? Elle dit quoi? Là, j'ai pas Comment est-ce que tu te sens quand il dit ça? Non. Dès qu'il veut prendre une autre femme, je quitte la relation. If he dares to take Je another quitte wife, la I'll relation. break up. Non. Gampi, Ouais. are you scared of losing her? Tu as peur que Daxi te quitte? Non. Moi, c'est mon père qui m'a dit ça. C'est mon père qui m'a expliqué ça. Voilà. Donc, quand tu fais ce que ton père te dit de faire. Oui? Qu'est-ce qu'il veut faire? Oui? Donc, tu as marié 4 femmes. Donc, si ton papa te dit de marier 10 femmes, tu vas marier 10 femmes. Ah oui? Je peux faire? I'm lost. Okay. What's going on? Yeah, I'm trying to understand his point of view about the fact that he has to marry 4 women, whether he agrees, because she just reacted about it right now. And he says that that's what his father taught him. So if it happened that he has to marry 4 women, He will. He will. And Udozi says she will leave when he marries 4 women. For this matter of couple. Okay. But fear. But Udozi, what does your family say about you and him? Are they in agreement, meeting him and dating him? Qu'est-ce que ta famille dit à propos de ta relation avec lui? Est-ce qu'ils sont d'accord de le rencontrer?
Oui, ça va avec la famille. Okay, everything's going well with the family, so they are. Even in the beginning, when you introduced him to your family? Même dans les débuts, est-ce que quand tu l'as présenté à ta famille, est-ce que c'était. Comment ça s'est passé? Ce qui est sûr, tout le monde l'a accepté. At the end of the day, everybody accepted him. Aha, otiam ya woni masam kan wasena na wedi wasum a abeno me ni akwa akohwe papa yi de aba no kure papa yi yire de nkrofo ni bre papa ebi ni Oliver ne bre papa yi ba joy prime papa yi free gini ba Ghana abranti aka no wasam aka ka papa ketekete na oba odi na chi ni ade enzo we den kura papa yi o sika chen abuzia yesika eya ade yinada eyi papa na kansem o kire so obewale ema emiensa aka obai ho amana koye ema nan na eyi na ebuza na grandpa na ehwe wa say dey wuto so hwe me ye muslim so dey omo ho kwan so omo wale ema dodo a omo epe ebuza o comment section ho no eho ye wo dey wada woroma kire wo so ni mu asam tententen fa gu ofuma me na ebe kenkan de amount me so na makọ me din de oduma nko na Kofi abakosam abato me from konkon san here na Kofi macro